Payu apa yang komangnya ke luas ah. Nun malu. Hei, bangun, payu luas. Cai, nu ngipi mara. Apa bagus apa ada itu? Kelepon apa jam? Jam berapa? Jam 3. Melah lah mara to. Ci jeg gimi-gimi kéné nunun deh. Nok nu nau main game mo. Main apa di apa apa deh nyi? Apa pon? Apa pon, Pak? Apa iPhone? Apa iPhone? Nah, cang luas sih bener lu. Nah, urusan kena apa? Wih. Melali keluar nah. Cang melali ke panggung. Nah. 5 minutes later. Pih, di sini. Biasa koné. Wih, keren. Ih, nyanan nepung cewek di jalan, aduh, kejit-kejit alisnya. Ini patol ya. Wih, berarti kesetnya nih. Wih. Kalau kenceng aneh. Wih, kalau kayak ngespek. Gimana dia gitu? Nyanan deket kota, aduh. Gus, helm malu. Malu, malu. Ih, ngapa nih? Eh, mara jangan ngidam. Ja, jangan beli nih. Bang aja kalian mesu nih. Pih, mara nih ya. Pas pengeng, utang liu misalnya. Malah adi beler. Ayu apa luas tuh. Yang lo dompet bekelnya ya. Tang taén, dompet. Misi pipis aja don gamal jani. Pang tawang lah adi beler kéné. Nah, jang malu dompet kéné, nagih pipisnya nih. Oh, saja deh nih, masuk apa? Beli. Apa? Apa? Lah pis. Pipis, manyu mara man pis. Kencing adanya. Pipis mo. Anggon mabelanja. Mabelanja? Anggon meli apa? Ape? Ngelah pipis beli. Ngelah. Ngelah medik, aing liu-liu aing. Nyén kerajak luas. Itu deh Dwika. Oh, nah, mong kénto, iya aja, nih tiang mong dompet nih, nih, ada SIM kénto, melang doang Honda nih. Nah, beli. Ini ada rahasia nyon. Nah, makasih nah, beli. Nah, nah. Ih. Melang-melang doang, hati-hati di jalan. Ih, nu misi jangan nangis Honda nih. Honda nu, ini jelek ini. Hati lu yo. Biarin. Pih, nu misi medik. Nyan dekat deh karena kota nih. Pih, hilangnya nih. Uyuh, sepening aja nih. Langsung. Kalau bayu pun nih. Nih. Tinggal bayu nih, nih. Kalau bayu pun nih. Wih. Jelek, cara perakpak kene pulang-pulang gue. Wih. Ini yang, ya, yo, ini yang mesti mah. Urusan jak kéné. Ngasang sampi malu ya. Ih, kéné li pada laki, barang gajah, barang apa kabar ini? Bawa kéné. Ngarit, anu, ngarit, ngarit, saja kéné. Ngarit, Bang. Ini, Pak, jangan ke kota dia ngaji, Pak, ngalih. Apa nih? HP. iPhone apa jangan adanya? Berapa sih, Pak? Mang aing né, kaca anti bread né. Apa sih? Apa telepon? Telepon, Pak. Telepon tuh ané dadi maem. Apa iPhone? Bang ngerti? Ngerti apa ané misi apel masih gutu? Oh! Udah cing lapis, coba turun, cing. Dan orang bagus dia lu, nih, dapetin satu lebih dia, beli bareng mah. Kena ini pipis berdiang. Né beli, né, Pak. Né, aing tawang pun né, né apa jangan aku misi né. Surat-surat jangan misi né. Loh, apa? Apa sih, Don? Barang jerapah né. Dih, daya tuh nyari beli kentu. Né aku ora jangan misi pipis né. Petak né, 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 dengan né. Ulu aja yang beli apa pipis cek 8.000 né. Dina aing beli apa? Apa mesegut? Pih. Apa ke kéné pipis né? Daya ngo tuh nyari beli né, aduh. Nyanan dek di kubu. Kubu laku, laku. Pih, Pak. Aing kéné bicara nyi, Pak. Selo nake. Pih, mara tiang ngalap pipis 8.000 jeg. Galak kéné bapak deh. Bareng bapak mudi deh, né. Né, sorry malu, Pak. Tiang kuangan pipis. Tapi ngapa kan tiang né, Pak? Pih, tiang begerit kéné. Tiang beli apel mesegut. Pih. Deh, beli bab, beli tiang tuh mang pipis. Deg, don gamal yang itu. Eh, don jerapah apa jangan adanya. Bapak tuh orang deh. Pih. Kuburan deh. Lah. Ngaji kubu. Kubu, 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 kubu. Kubu, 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 cai kubu, kubu. Pih, Pak. Mara tiang lacur jeg kéné deh, Pak. Eh, Pak, kalau yang bayu pun deh, Pak. Mana aku, mana aku, mana. Ih, kéné sajakan beli. Mantap. Beli, apa lebih segut? Eh, Pak, tinggal ini, Pak. Eh, lihat tangan, Pak. Pih, deh, pih. Deh, kéné masih bener deh. Apa ané misi gutu? Ada iPhone. Melang lah tuh marah. Cai nun undun dah ke. Nak main apa ya? Games tuh.